حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وجميعهم جميع أصحابهم وجميع التابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى حضرة جميع المؤلف كتب الشريخة المصنفة ومن أجازنا إلى منتهى خصوصا مؤلف هذا الكتاب Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Rabbi firli walidayya wa lijami'il muslimin amin Bismillahirrahmanirrahim Wa alam ngertiya sira anna taliba ing sak temene wong kang golek ilmu as-shalihah kang bagus kang saleh iku awadu luweh manfaati alal alimi ngatasé wong kang duweni ilmu to ing ngatasé guru li khairid dunya maring kebagusan lorone dunya wal akhirati lan akhirah luweh manfaati min agnan nasi tinimbang saking luweh sugihe para manusa wa aqrabi alihi lan luweh pareke keluargane al-alim ilaihi maring alim walidzalika lan krana are mengkono annat talib as-salih a'wadu alal alim kana ono sinten ulama us-salafi ulama salaf an-nasihuna kang padha nasihati lillahi maring Allah taala wa dinihi lan krana agamane Allah iku yulquna padha nibaake sinten ulama salaf asyabaka ing jaring al-syabakal ijtihadi ing jaringe ing jaring ya ing jaring kelawan nemen-nemeni li sayyidi talibin maring berburu murid yan tafi'u kang iso ngalap manfaat sapa annasu para manusa bihi kelawan talib fi hayatihim ing dalem tingkah uripin nas waman lan wong ba'daum ing dalem sawise matinin nas walau lam yakun lan lamun ora ana iku lil alimi kedene wong kang duweni ilmu apa illa talibun angin wong kang golek ilmu ta murid illa talibun angin murid wahidun kang siji yen tafi'u kang iso ngalap manfaat annasu sapa para manusa bi ilmihi kelawan ilmune talib wa zudi lan zuhute talib wa irsyadi lan oleh nuduhake talib la kafa mongko nyukupi apa zalikat talibu mengkono murid indallahi taala indallahi mung Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah taala dados mriki nerangaken murid gadah murid sing saleh gadah santri sing saleh niku langkung manfaati tinimbang saking sugi-sugi wong luwih manfaati dateng guru tinimbang wong sing paling sugih tinimbang wong sing paling parek saking keluargane jadi gadah murid kok sae gadah santri kok sae niki manfaate dateng tiyang alim dateng guru niku nek murite sae murite saged ngamalake ilmu sing dipun ajaraken maka itu adalah modal yang paling bagus untuk mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat karena napa setiap murid melakukan kebaikan setiap murid melakukan kebajikan yang dilahirkan dari ajaran yang diajarkan oleh guru maka guru pun mendapatkan pahala tiang ngajari Quran sampai muridnya saged maca Quran
Milo ketika murid tadi baca Quran, gurune angsal ganjaran maca Quran. Niki enake dadi gurune. Dadi guru niku nek muridé kok pinter, muridé saleh, muruki wong sing asale mboten saged salat terus saged salat, lajeng tiyang kulawa akhire purun salat, nglampahi salat kanthi tekun, maka setiap orang itu melakukan salat, gurune sing marai salat ki angsal ganjaran. Ngoten lho. Terus luar biasa, itu modal utama bagi seorang guru, bagi orang yang punya ilmu, duwe murid sing soleh. Duwe murid sing soleh itu luar biasa sekali. Apa meneh murid kiai, gadah murid santri, santrine pinter, alim ya soleh. Santrine niku akhirnya dadi kiai, terus duwe pondok ngajar santri pirang-pirang maneh. Santrine santriku mung dadi kiai maneh, ngajar maneh iki berturut-turut sampai ke bawah. Tiang sing ngajari pertama kali iku angsal ganjaran terus. Muridnya dadi kiai, ngajari wong akeh, akhirnya wong akeh mau dadi pinter, dadi kiai, terus duwe santri maneh, duwe murid maneh, terus sampai ke bawah. Gampanganin cucu cicit terus ke bawah. Ini manfaatnya. Itu supaya ini kan jenengan dadi guru, gadah muridnya pinter ngaji, jenengan murid ngaji, pinter ngaji, terus dadi ustad muridnya jenengan, dadi ustad, duwe murid tiang, sing asale iso ngaji maneh, tiang sing diwuri muridnya jenengan saged ngaji, akhirnya mulang tiang katalah, niku jenengan kantuk ganjaran pinten mawon. Muridin jenengan sing pinter mulang Quran, maca Quran niku ndadekno jenengan angsal ganjaran. Terus muridin jenengan gadah santri ini muridin jenengan. Wong muridé santri muridin jenengan kok pinter maca Quran, ya jenengan kantuk ganjaran saking pinter itu saleh santrine muridé jenengan niku. Terus ngoten. Makanya ulama-ulama zaman riyen niku berusaha semaksimal mungkin dus pundi saged kantuk murid, saged kantuk santri sing soleh, sing dididik dados tiyang soleh. Dados kepengin betul rebutan. Nek zaman saniki kan rata-rata kepengin untuk murid akeh ya kaitannya dengan biaya sekolah untuk murid akeh, pemasukannya ya akeh. Sebetulnya tidak seperti itu. Kalau kita mau mendapatkan pahala yang besar, ketika kita membuka sekolah, membuka madrasah, membuka majelis taklim, niatan kita adalah satu, supaya orang-orang yang asalnya tidak tahu menjadi tahu, supaya yang orang-orang yang asalnya punya ilmu menjadi ilmu. Nek niatnya ngeten, sing mendirikan yayasan, mendirikan sekolah, itu akan selalu mendapatkan pahala ketika murid-muridnya menjadi orang-orang alim, menjadi orang-orang soleh, menjadi orang-orang yang ahli ibadah. Niatnya niki minterno tiyang sing asale mboten ngerti. Fa innahu la yantaqilu syai'un min ilmi ahadin ila hadin. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku la yantaqilu ora iso ngalih apa syai'un suwiji-wiji min ilmi ahadin saking ilmune wong suwiji ila adin maring wong suwiji kang weneh yantafiu kang iso ngalap manfaat sapa ahad bihi kelawan syai'un min ilmin ahad illa kana angin ono iku lahu keduwene alim apa nasibun bagian. Niki wau sing kula terangkaken. Setiap orang yang diajarkan itu menjadi pandai, menjadi orang soleh, ya. Solehnya itu karena seorang guru, maka guru akan selalu mendapatkan bagian pahala dari kebaikan yang dilakukan oleh muridnya. Kama kaya keterangan jakang tumeka apa mafil hadisi ing dalam hadis as-sahihi kang sahih anin nabi saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata rikalane wis mati sopal abdu kawula tiyang niku nek pun pejah dawuh Kanjeng Nabi inqata'a mongko bakal putus apa amaluhu amale abdu illa min salasin angin telung perkara.
Wong nek mati mus pejah ning alam barzah ning kuburan niku wis ana manfaate napa-napa. Dunyane wis ora ana manfaati, bojone ora manfaati, omahe mboten manfaati, sing manfaati namung 3. Napa niku? Sedekah jariyah. Sedekah jariyah. Lho sedekah jariyah niki ampun dimanani namung sekedar uang mawon. Namung sekedar napa nggih? Namung sekedar harta saja mboten. Sedekah jariyah niku luas. Nggih. Nggih saged sedekah dalam bentuk uang, dalam bentuk makanan, nek gadah uang, nek gadah makanan. Kalau kita mampu, kita termasuk orang yang cukup, sedekah kita pakai uang, sedekah kita pakai harta. Tapi bagi sing mboten mampu, sedekah tidak harus dengan uang. Sedekah tidak harus dengan harta, tidak harus dengan makanan. Tapi nopo sing kita mampu ini ku nopo? Nek awake dhewe niki mampune muruki tiyang saged maca Quran sekalipun dalam tingkatan yang rendah abata. Diajarkan datang tiang-tiang sing boten ngertos. Mulai dari nol diajari maca Quran, diajari carane wudu, diajari cara salat. Itu sedekah jariyah. Sedekah jariyah niku dados berbentuk ilmu. Sedekah jariyah niku kan ngalir ya. Jariyah niku manane ngalir. Sedekah itu sing ngalir, ganjarane ngalir terus. Terus maksudnya napa? Ketika kita mensedekahkan ilmu kita kepada orang lain, ngajari wong liya sing asale gak iso dadi iso, ngoten niku. Niki mangkene tiyang kalau dengan ilmunya terus diamalno terus ngalir, ganjarane ngalir terus ke orang yang memberikan pelajaran pada dirinya, sing ngajari pada dirinya. Niki namanya sedekah jariyah. Nggih. Terus jangan dimanai sedekah jariyah itu hanya sekedar harta benda mboten. Bagi orang yang mampu iya. Bisa sedekah jariyah ya, dengan harta benda, dengan uang, dengan macam-macam. Bagi yang tidak mampu bisa dengan ilmu, bisa dengan tenaga. Ono bangun masjid sing mampu urun duit sedekah uang. Lah wae dhewe mboten mampu, mboten gadah harta misalnya. Apakah kita tidak bisa sedekah dengan masjid? Bisa. Dengan apa? Kemampuan kita itu apa? Potensi kita itu apa? Nah kita bisa bekerja dengan fisik, ya kita sumbangkan fisik kita untuk masjid. Niku sedekah jariyah. Aku iso tukang batu, duwe ora duwe nyumbang masjid. Ilmu ya ora iso, aku ora pati iso ngaji. Wong amen ilmu ya ora iso. Ya wis melok mbantu tenaga bangun masjid. Niku ya sedekah jariyah. Jadi sangat luas niku. Kalau sedekah jariyah hanya dimaknai sekedar uang, sekedar harta, berarti mengke sedekah hanya miliknya orang-orang yang mampu. Sing mboten mampu kan mboten saged sedekah. Jadi bijaksananya Allah itu seperti itu. Jadi yang enggak mampu bisa sedekah apa yang dia mampu melalui ilmu. Gada ilmu ya sedekah ya ilmu, gada tenaga ya tenaga, gada pikiran ya sedekah dengan pemikiran, apike ngene, urun rembug. Niku. Sedekah jariyah. Niki nanti akan pahala mengalir sampai kita berada di alam barzah. Awake dhewe nyumbang masjid, nek di dhuwit nyumbang dhuwit kepada masjid. Setiap masjid dipakai ibadah salat selama masjid masih ada, pahala akan mengalir kepada kita di alam barzah. Ngeten lho. Kita sumbang tenaga kita ikut bantu istilah napa gugur gunung nggih. Cara wong Jawa sering gugur gunung. Nggih kerja bakti. Melu ngupong perkara masjid, ngresiki masjid. Biasanya apa Ramadan iki ngoten masjid diresiki, diapiki. Gugur gunung istilah orang Jawa. Niku selama masjid itu dipakai untuk melaksanakan sholat, melaksanakan ibadah, digunakan untuk ngaji dan macam sebagainya, kita kena pahala nanti. Sampai kita wafat pun pahala itu akan mengalir terus. Itu namanya jariyah. Jariyah ini gini jariyah mengalir. Makanya ulama niku sampai ndawaken ulama fikih sedekah jariyah niku sing paling utama wakaf. Wakaf niku mergo tidak bisa dijual, selamanya akan dipakai terus oleh orang yang diwakofi, wakaf tanah untuk masjid, kan akan terus mengalir pahalanya.
Karena wakaf itu tidak bisa dijual. Sehingga pahala akan terus ketika wakaf dimanfaatkan, pahala akan mengalir terus kepada orang yang meninggal dunia itu, yang wakaf. Au ilmin yuntafau bihi, atau ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang diamalkan untuk dirinya dan untuk orang lain. Niku ilmu sing manfaat. Nggih. Terus niki bakale awake dhewe niki misale jenengan ngajari tiang sing dengan ajari kok menjadi orang sae, menjadi orang sing ahli ibadah, pahalanya mengalir ke jenengan besok di alam barzah. Manfaate teng mriku. Awaladin salihin yad'ulah, utawa anak sing soleh. Niki ulama ahli sunnah wal jamaah, ulama 4 mazhab sepakat waladin solihin niku maksude boten namung anak kandung. Nggih, boten namung anak kandung, tapi ditafsiri waladin itu adalah orang-orang yang mau mendoakan mayit, utamanya anak. Ngoten lho. Boten sekedar anak. Jenengan ndongakno tiyang sing pun kapundhut, walaupun tidak ada kerabat, sekedar tetangga, jangan dongaakan sampai bermanfaat itu. Waladin sholihin itu arahnya sampai luas itu. Intine nopo? Dongakno mayit niku saged manfaati dateng mayit. Umpama kok boten manfaati dateng mayit, Kanjeng Nabi boten bakal dawuh kados ngeten iki. Boten bakal dawuh kados ngeten iki. Makanya tradisi-tradisi kita menjelang Ramadan itu biasanya kan wonten napa istilah itu? Nggih tabur apa teng makam niku ana mbok disilen napa Jawa niku supe kula. Wis pokoke kirim doa untuk ahli kubur. Megengan ya, megengan. Nggih megengan ya. Wonten apeme niku kan istilah napa? Apem itu dari bahasa Arab, afwan ya. Apem itu afwan. Maksudnya nyuwunake ngapura dateng ahli kubur. Makanya jenengan teng megengan mesti tiang Jawa niku mboten saged lepas napa jajan apem. Mesti niku pun jangan diteni. Jeneng ana peringatan 40 hari, 100 hari khol. Jangan kata berkate niku wis ora iso lepas, mesti ana jajan apeme. Karena itu punya makna filosofis. Apa? Apem itu dari bahasa Arab afwan. Dikandung maksud kita mendoakan agar orang-orang yang sudah meninggal ahli kubur itu mendapatkan ampunan dari Allah. Ini istilah megengan menjelang Ramadan, ini tradisi orang Jawa. Apa itu bid'ah? Kata orang wah zaman Rasulullah itu tidak ada menjelang Ramadan kon ndongakno ahli kubur berbondong-bondong di kuburan. Ya betul tidak ada zaman Rasulullah. Zaman sahabat ada? Enggak ada. Apa itu bid'ah? Nanti dulu. Ngeten loh, ini perlu kalau jelasake. Jangan langsung dihukumi bid'ah dulu. Sing penting intine apa tiyang bondong-bondong ning kuburan menjelang Ramadan niku. Intine kan dengan mayit. Masalah bondong-bondongane wong rombongan kabeh do zarah. Zaman Rasulullah memang belum usum, rombongan zarah itu belum usum. Lha saiki do rombongan zarah, apa ke bid'ah? Rombongane bid'ah, tapi bukan bid'ah dolalah, bid'ah hasanah. Barang sing zaman Rasulullah mboten wonten, zaman sahabat mboten wonten, niku namine bid'ah. Lah bid'ah ku dereng tentu elek, bid'ah ku wonten sing sae, wonten sing awon. Mergo bid'ah manane kan barang anyar. Lah nek awake dhewe pados pekerjaan sing kudu pas ana sing zamane Kanjeng Nabi nggih angel. Zaman selalu berkembang kok. Zaman Kanjeng Nabi masjid mboten wonten keramik bid'ah. Masjid di granit tuh. Zaman Kanjeng Nabi mboten wonten granit niku. Apakah masang granit di masjid itu bid'ah? Ya bid'ah. Tapi padahal lah mboten, wong keramik masjid kok sesat niku nggih klintu. Jadi tidak semua barang sing tidak ada pada zaman Rasulullah niku diwastani bid'ah dolalah, tidak. Bid'ahnya ya barang baru soalnya, tapi tidak dolalah. Makanya Imam Syafi'i ini ngantos dawaken bid'ah niku wonten loro, wonten sing hasanah, wonten sing dolalah. Nah termasuk niku megengan. Zaman Kanjeng Nabi ndak ono. Apakah bid'ah? Nggih bid'ah. Sesat mboten wong ndongakno ahli kubur kok sesat. Ndongakno ahli kubur niku. Lan niku wonten dasare nggih niki. Terus wonten hadis malih ya kuntun nahaitukum an ziyaratil kubur fazuruha.
Aku wis nglarang awakmu zaman riyen niku tiang ziarah kubur dilarang Kanjeng Nabi. Nggih, leres. Awal-awal Islam itu Kanjeng Nabi ngelarang umatnya ziarah kubur. Mergi napa? Iman mereka masih lemah. Khawatire disalahgunakan. Ngoten lho Kanjeng Nabi niku. Disalahgunakan. Engko tek njaluk-njaluk masing macam-macam karo mayit karo anu disalahgunakan seperti itu. Lah setelah umat Islam kuat imane, Kanjeng Nabi perintah fazuruha ziarah. Manfaatnya ziarah kubur niku apa? Siji eling mati. Jenengan ningali kuburan eling mati berarti jenengan gadah iman sing kuat. Atine resik. Tapi nek jenengan kok ngertos kuburan kok mboten mut mati berarti manahe jenengan tesih atos quswatul qalbi niku. Imane jenengan dereng kiat. Ningali kuburan ningali patok kok guyang-guyu niku perlu dipertanyakan. Mestine wong ndelok kuburan iku eling mati. Makanya Kanjeng Nabi nyuruh kita itu untuk ziarah kubur itu tujuannya apa? Pertama, tadzakurul maut, eling mati. Sing kaping kalih ndongakno mayit. Terus dikembangkan oleh ulama dalam ulama-ulama madzhab itu di samping itu nek sing diziarahi niku para wali, orang-orang soleh, kita bisa tabaruk tawasul datang mereka. Bukan meminta, bukan, tapi tawasul. Apa di ziarah Sunan Bonang, nyuwune mboten teng Sunan Bonang, nyuwune ning Gusti Allah. Tapi napa lewate Sunan Bonang? Mbah Bonang kula jenengan dongaken mugi-mugi Gusti Allah paring kula lancar rezeki, ilmu sing manfaat, selamat dunia akhirat. Lha ngoten lho. Niku tawasul namine. Nggih. Angsal mboten asal napa? Nggih angsal. Karena orang yang kita minta itu orang yang soleh, yang dekat dengan Allah. Lah kenapa kita tidak doa sendiri? Kula sering ditanggoti, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza ta'ani. Ustaz, lha nyapa tiang-tiang niku kok sami tawasul ning para wali? Ndonga piyambak ning Gusti Allah kan saged. Gusti Allah ning Quran wis jelas dawake idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ketika mereka tanya tentang diriku Muhammad, nek umatmu tangkon masalah aku, Gusti Allah iku piye? Jawab, fa inni qarib, aku ki parek. Gusti Allah itu dekat dengan diri kita. Dekat. Dalam kitab Sahih Bukhari itu sampai diterangkan dalam satu hadis, Allah itu akrab bin hablil warid, lebih dekat dari otot pengapit kita ini. Otot pengapit yang ada di leher kita itu. Lebih dekat dari itu Allah itu. Fa ini qarib ujibu da'watad da'i, dan aku akan mengijabahi, mengabulkan doa orang yang minta kepadaku. Lho Quran wis jawab ngono lho. Lha apa tawasul Sunan Bonang? Kadang nggih wonten pertanyaan ngoten niku. Kalau jawab gampang jawabane. Betul, Allah itu dekat dengan diri kita. Tetapi diri kita yang merasa jauh, menjadikan kita itu jauh dengan Allah itu diri kita sendiri sebetulnya. Apa? Lewat dosa. Dosa yang kita lakukan itu menjauhkan diri kita kepada Allah. Sekalipun Allah itu dekat, tapi serasa Allah itu jauh dari diri kita. Sama dengan jenengan nyuwun sewu, dalam satu ruangan ini masjid satu ruangan. Antara yang di balik satir dengan yang di sini, yang di sebelah selatan dengan yang di sebelah utara, disekat dengan satir. Jenengan tidak bisa melihat siapa yang di belakang satir ini, mboten saged melihat. Komunikasi pun juga gak bisa, sulit. Kenapa? Karena ada satir. Kita dengan Allah itu seperti itu. Allah itu dekat, tapi ada satir yang menghalangi kita. Meskipun dekat, tapi kita tidak bisa, sulit komunikasi dengan Allah. Karena apa? Satir. Apa satir itu? Dosa yang kita lakukan. Karena Imam Ghazali ini sambung dawuh, hati manusia itu laksana mir'ah, laksana kaca. Dan kaca itu akan tertutup, sedikit kebeningan kaca itu akan tertutup sedikit demi sedikit dengan dosa-dosa yang kita lakukan. Tertutup. Asalnya bening. Bocah nek isek cilik, tesek dereng balik, dereng ada dosa niku bening. Was kita niku sae. Nek orang di dosa niku bening atine. Bisa merasakan kedekatan dengan Allah nek bening. Tapi ketika kita sudah sering melakukan dosa numpuk koco niku nasale bening nek kena debu, akhirnya nggak bisa digunakan melihat.
Sekalipun kita dekat ya dengan orang, tapi kalau orang itu dibalik kaca dan kaca itu ada debunya, kita tidak bisa melihat orang itu. Sama kita dengan Allah seperti itu, terhalang dengan dosa. Itulah kenapa kita tawasul, minta tolong kepada orang yang soleh. Karena kita ini tersekat dengan satir dosa-dosa yang kita lakukan, merasa diri kita itu rendah, merasa diri kita ini kotor dengan kemaksiatan. Nah, kita mohon pertolongan kepada orang-orang yang benar-benar soleh, orang yang dekat dengan Allah, untuk menyampaikan hajat kita kepada Allah, mendoakan kita kepada Allah. Nek sing ndonga iku wong sing nyuwun iku wong sing parek ning Gusti Allah, sing wong sing resik tenanan, kekasih Gusti Allah, ya dikabulno. Gampang dikabulkan. Doa kita ya dikabulkan, tapi tadi loh, satire no dosa niku sing aling-aling ini. Lah niki lho, logikanya itu seperti itu. Jadi betul Allah itu dekat dengan kita. Cuma kedekatan kita dengan Allah itu terhalang, dikotori dengan namanya satir dosa-dosa yang kita lakukan. Makanya seperti kenapa orang itu harus tasawuf. Tasawuf itu adalah maknanya upaya menjernihkan diri kita, dosa-dosa kita bersihkan dengan amalan-amalan tertentu, dengan ibadah, dengan aurat-aurat tertentu. Nah, itu. Nah. Jadi ziarah kubur orang-orang yang soleh itu faedahnya di samping kita tadzakkurul maut, di samping kita mendoakan orang yang meninggal. Kalau yang kita ziarahi orang-orang yang soleh, kita bisa tawasul kepada mereka. Tawasul penting. Nggih, monggo. Pahala dari solehannya. Gimana? Ya, di dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Ghazali niku mun bakas niku. Wonten guru nek misale murite dadi wong elek, kembalinya adalah kepada niatnya guru yang awal. Nek niat guru yang awal dia sudah punya niatan yang benar-benar niat baik, ikhlas mengajarkan orang tersebut agar bisa menjadi baik. Kebaikan itu yang membikinkan Allah sebetulnya. Kita hanya ikhtiar. Kita itu hanya ikhtiar. Berhasil tidaknya itu kita serahkan kepada Allah. Tapi kalau orang itu sudah sejak awal niatnya tulus ingin berkhidmat, menjadikan orang yang tidak tahu menjadi tahu, yang tidak baik menjadi baik, meskipun dia gagal, dia sudah mendapatkan pahala akan usahanya tersebut. Bagaimana ketika muridnya menjadi orang jahat, dia nggak dapat dosa? Yang dapat dosa itu adalah guru yang mengajarkan kejelekan yang akhirnya muridnya juga jelek. Muri wong jahat, diwuri sihir, diwuri santet, diwuri macam-macam ngoten niku lho. Akhirnya muridnya iso nyantet, iso nyihir. Ketika muridnya jadi tiang sing iso nyihir nyantet, gurune sing muri santet ya kena dosa ngoten. Tapi kalau guru itu sudah berniatan baik ngajari wong dadi wong apik, ternyata orang itu gagal jadi orang baik karena kebaikan sesungguhnya dari Allah. Sing jadikan manusa apik niku Gusti Allah. Guru itu tidak mendapatkan dosa dari perbuatan jelek yang dilakukan muridnya. Selama tadi guru memang benar-benar ngajarno barang sing apik dan niatnya pun juga niat yang baik. Guru terkena dosa dari murid yang melakukan kejahatan kalau guru itu mengajarkan kejelekan dan niatnya pun niat yang tidak baik. Jadi tergantung itu. Sama dengan orang dagang niku. Wong dagang pedang niku nek dijual biasa mboten napa-napa. Tapi nek dijual kepada perampok, niate nulung wis ngerti iki perampok tak kei pedang, tuku pedang. Wis ngerti nek pedang apa dienggo merampok, sing jual pedang pun juga dosa. Ini nisbate Imam Ghazali, ana guru ngajarno keelekan kepada murid. Akhirnya murid yang nglakoni keelekan dengan ilmu yang diajarkan oleh gurunya itu. Diajari santet, akhirnya muridnya nyantet. Ngoten lho. Tapi nek sing diajarkan apik ternyata muridnya enggak jadi apik, itu guru ndak terkena dosa, tapi guru justru sudah dapat pahala dengan usaha kebaikannya tersebut.
Ngeten nggih Pak Nyanit. Niki dados prinsipnya guru itu adalah sebagai wasilah ya. Ilmu yang kita ajarkan kepada orang, pada murid kita itu sebagai wasilah. Kalau dia yang kita ajarkan itu baik dan akhirnya murid kita menjadi baik, kita dapat pahala dengan kebaikan murid kita. Tapi kalau kita ajarkan baik ternyata murid kita belum bisa baik, kita pun tidak akan kena dosa. Beda kalau kita ajarkan kejelekan kepada murid kita dan murid itu melakukan kejelekan dari ajaran kita, kita pun akan terkena dosa. Itulah sekedar pencerahan niki Jawa nggih, guys. Pada pagi hari ini mudah-mudahan ada manfaatnya dan semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita, mengantarkan kita, menolong kita menjadi orang-orang yang soleh, demikian juga dengan keluarga kita. Ala niyatus sholihah wa ala ma nabi sallallahu alaihi wa liridaillahi taala al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.